Hi guys, good evening. Nagkuha ko na ulit sa balay guys. Magluto ko karon og guys, sudan lang ko panihapon guys. Magluto ko og sige guys, magbihis muna ako at magluluto. Pinapalambot ko yung gawin kong kulay. Kape muna tayo. Kape muna tayo, sana all. Sarap-sarap. Ay. Ayabo na ro. Ah! Ah!